Teb chaws zoo nkauj tiag tiag. Tuaj saib lawv. Peb tuaj ua plig puag pem Hlob Tooj Npis lawv nyob Pham Npauj, Pham Npauj Xav Xoj. No no tas zog ntawm no ces no ib yam li Nyab Laj teb ntag no. Tsaus ntuj zaum no ces no ib no xwb lawm. No kuv yuag yuag li os. Tsaus ntuj, ua hauj lwm ib hnub no tsaus ntuj ntais. Lawv ua ib co tuam qaub noj. Noj no twb tsis nqhis qaub yom. Koj los nqhis? Yog. Ib co ua mov puag tom no qw ntshav tsuas puag tod. Qhov no ces twb ho yog thaum kaj ntug thiab lawm. Tsis muaj sij hawm li ces pheej ua hauj lwm ces nyiag thaij me me ais li no xwb os. Sawv ntxov tsees mas no tiag tiag, nag tshauv kov si xwb. Tsis tshua muaj neeg ua hauj lwm coob ces peb ob peb leeg li nej pom no xwb na. Lawv mus saib nyuj sib nraus tag li ces tshuav peb cov no xwb, ho qhov no ces kuv ho los mus thaij niam hlob Paj Yeeb thiab niam hlob tus ntxhais nkawd, yog hu ntawm Hmoob Muas ces nws kuj yog tus niam pog thiab tus phauj thiab yom, muab hu li ntawd no mas yom. Ces twb yog niam hlob nco niam hlob ib tug me ntxhais nkauj ntxawm tau tag lub neej txoj sia no ces niam hlob quaj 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 rau kuv ces thib no ces phauj ho los hais qhia kuv tias phauj piav phauj lub neej thiab niam hlob nkawd lub neej rau kuv mloog na yom, ces lub sij hawm sai xwb ces peb twb ces yuav los tsev na. Ces kuj nyiag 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 thaij nkawd me me ais li no, ces pheej mloog nkawd tham ces twb tsom tsis ncaj nkawd ob lub ntsej muag tag nrho li lawm. Thaij li no cia lawm hnub lawv laus laus thiaj li tau saib, tsis muaj lawv los yus thiaj li tau saib na. Sij hawm sai li sai ces thaij ua dog ua dig xwb os. Nkawd piav nkawd txoj kev tu siab thiab kev neej kev yaig na yom, ces kuv kuj tsis xav muab tso nej mloog thiab yom, rau qhov tias qhov no ces nkawd piav rau kuv mloog ces kuv nrog nkawd zoo siab xwb na yom, ces ib tsam ces nkawd piav ces muaj tej qho tas laus tej ces nej ho tsis xav mloog na yom, koj saib lawv los txhib txhib wb na, ces no nkawd cheem cheem hais tias txhob maj maj, nkawd nco nco wb ntev ntev mam li tuaj xwb no, ces wb thiaj li nrog nkawd nyob tsis txaus siab hlo li na yom, ces peb cia li yuav los mus tsev li los. Es lam thaij me me li no rau nej nrog wb saib xwb. No ces yog peb mus ua plig puag pem lub zos Xam Xauj na yom. Hmoob tej vaj tej tsev ces tseem xom ntoo ib yam li no, cov es lawv ua tsev kauj tej los yeej ua thiab yom, ho cov tsev ntoo los yeej yog cov tsev ntoo zoo zoo na. Tej qhov no ces nws yog cov hoob tsev ua zaub mov noj xwb. Tsis muaj sij hawm li ces thaij tsis laib lawv tej roob tej hav zoo zoo nkauj rau nej nrog kuv saib os. Tab sis no yog nej leej twg ho yog niam pog thiab phauj nkawd tej txheeb tej ze no los muab thaij li no cia na yom. Es lawm hnub niam pog ho los laus tsis muaj niam pog lawm no los nej ho los nrog tshawb, hauv no nej thiaj li pom niam pog na lawm. Kuv mas nyiam thaij cov laus yam li no, rau qhov tias cov laus no ces koj mus nrog lawv tham lawv twb txawj tham yom, ces yus pheej xav mloog lawv tham. No ces twb yog kuv kom kuv tus nyab thaij xwb na yom, nyab thaij nkawd ho kuv nyob sab pem ces nkawd tham lus rau kuv ces nkawd pheej ntsia kuv na, ces nyab los nyab niag thaub los raws nyab thiab, ces peb maj maj ces peb los mus tsev lawm os.